Siemano, dzisiaj będzie bike check naszych rowerów. Tutaj jest mój na ramię Octane One, tutaj jest na ramię Kellys Madman 50. No to zaczynajmy. Opony Smartman Schwalbe, obręcz Draft Kellys, tarcza Tektro 160 mm, piasta przód Kellys Fireworks, amortyzator XCT Santur 110 mm, hamulce Tektro hydrauliczne, manetka Shimano, kierownica Kellys Active 680 mm, około glipy Kellys, rama wiadomo, mostek Kellys Active, siodełko Kellys Driveline, pedały Dartmoor Stream, korby Shimano, z tyłu taka sama piasta, starcze też, kaseta Shimano. Nie, przekręć, to pokażę. Łańcuch Shimano. No przekręć go, to pokażę dokładnie. Czyli tu ogólnie napęd jest Shimano. Ale tu i z przodu chyba turniej. Napinasz turniej, no. No i łańcuch Shimano. A na jakich kołach jest rama? 27,5. Dobra. No to teraz ja. No to... Trzymaj. Rama Octane One Void 3.0. No pokaż. Była malowana. Amor jest RST Space Jump. Tutaj niestety wentyl mi wystrzelił, ale to pójdzie do serwisu. Proszę pokazać. Kiera jest NS Bike, tylko nie chyba Proof. No Proof. Mostek jest też z NS-a, gripy Dart BMX od Dartmoora. Hamulec Shimano, tylko nie pamiętam dokładnego modelu. Opony, no to CST Wall 26240. Piasta z przodu, no to właśnie. Dartmoor X Drive. Lecimy dalej. Korby Push Self, nie wiem jak to się dokładnie czyta. Tak proszę pokazać. Pedały Dartmoor Stream Pro z patyczkiem od loda. Pozdro. Siodełko bodajże Pivotal. Błotnik szybki od Betweena. No to z tyłu tak samo. Opony takie same CST Wall 26240. Łańcuch KMC. Zębatka z przodu to jest Dartmoor. Z tyłu chyba to jest Dartmoor. Tutaj tarcza jest 180. Tylko nie pamiętam jaka to była. No to hamulec to już mówiłem. Piasta jest od NS-a, niestety jest NS.com chyba, tylko jest dosyć cicha. No to tyle by było bike checku. No to ten rower był składany, nie jest seryjny. No i to tyle w tym bike checku. No to zapraszam do subskrybowania kanału, do zostawienia łapek w górę. No i może teraz krótki edit? Dobra. All I see is scrubs, face me mud, on a couple drugs, smoke amigo plug, FTP my blood, greater fucking guy, boy stay in your lane. Never hide, just make it, hate this fame, hate this guy, take these shoes, that's a day, or you're flowing through my veins, love remains that make that stain, y'all look good as cellophane, man, insane, real place, swinging on your fucking brain. I said fuck, we got a problem, fuck you gon' do. Yeah. Just up your shoulder.